Alung kapwm rui nang ta thuanc ku e. Rahbaihmei guay ma khou nang ta thuanc kuna swan e. Nang ramzian khatni suaizat makna talou bammei khang rui, nang tuang nthanmei ravkai biak zauc puanc karihna nkhum kaina nang zanc thuan e. Kalam thu nang zanc khatni nang latdanv guay hei daic liangmei e twmei nang rui lialou the. Ai nang ta kaw pwkhou nang rui dawlou e. Nang rui ata titanc tibaulou e. Chuloumei kaguayna khou Ravguangc tuang suaihiam daihna naimei sw di. Reyliam khou aniu ta damcloumei Ravguangc, nzianloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou kata kalat gaymei kingsam khang, kata thuanc cham khang, mi tuang channel kaguayna kaziakloumei kaguay ta azat nu kumna thuanc riulou e. Kahouhmei ravsuai tei Doctor Athui Maretmei Church Deacon kamei ruina kaganv ta lungclouloumei sw di. Asei August buzang 9 kum 2024, katuang zaengthak tingmei gaymei khou Ravguangc tuang latlu king nina khatni tarina guang bammei meic mathiuna guay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw di o. Heikumna asei hei kabangcpu ruina katuang gaychamv tei dinc pat nimei khatni latlu sasualou nimei kaguayna sinthau makpui hu khou Ravguangc ta thuanc kulou khou meic guayna pibum keyna huayney khou. He zauzian kaipouc ringhmei Ravguangc, kandih pinam ru khou kata karana, akhatnina bunei gaanchuang kasiamhloumei Ravguangc, nang hymdaihmei sw di o. Hymdaihmei Ravguangc le, aniu kaguay nang na nunc kaguay ruina nang tuang ravcha bam khou guang kaduai lana, nang ta thuanc kuna latlu gay tu sasuanna, akhatnina nang ta buanna bam ni e kummei cho tiki thu, am le kandih tuang kumganv sipui, akhatnina rarih sipui theilayna, ringhmei Ravguangc le, aniu guang kaduai ngam mak khe. Kum khwan sina thu, aniu bam bam khou, bamloupui bam, tatloupui bam kathuicna khou nang tuang lat gaymei tei nking cham khang kadaw chamei, ringting gaymei tiilou khat dai thuanc ku e. O hymdaihmei Ravguangc, mi tuang kandih hei rarih si the, duimei rui, akhatnina ravpuat simei azuh rui, Poubauhmei le, ringhmei Ravguangc le, aniu guay Poubauhmei ningmei pang twn si tuang rana duangdangpui tuang, aluang rampui tuang azuh nai bam khwan sina thu, asei zaengthak tingmei gaymei khou nang ruina nang na nunc guay ta gaklou, zaylou, ganglou bam khang ta rui thuanc ku the. O hymdaihmei Ravguangc, Paul ruina Romans mei nunc khou heikumna katuang lat gaymei tei hylou e. Israelmei na nunc guay ta gulou khang ruina alungning bakna, Ravguangc kata ai kalum ma huayney e twna salou e. Mi tei kumna ai ni huayna nai e. Poubauhmei, atuang jati swmei na nunc guay, akhatnina Ruangmei na nunc guay, hei zumei nang ta kalum ma Poubauhmei Ravguangc twna huayneyna bammei nunc kaguay tei hei mi kumhmei tuang kum ganv khou hei, ringhmei Ravguangc le, katlou o tw hei nai e. Zauzian kaipouc hymdaihmei Ravguangc, asei tingmei khou nang tuang latlu nking nina bam bammei kathuicna khou nang ruina suaihiam tiilou o. Zauzian kaipouc, nang tuang lat tei sasuanmei kaguay tei nkinglou pumei ganv khou nang hym ta thuancna bam ngam khang asei hei pary raclou nimei nang bangcpu khou ni, akhatni latlu sasualou nimei kaguayna khou nang tuang maengc thanmei rui lamluailou o. Nking cham nimei kaguayna khou ni nang ruina suaihiam zauzian tiilou tho twna ringc bammei ni Pu Jehova Ravguangc na nang Pu Nazaret Jisu Khrista zanc khou hei guay hei thuanc kuna huayna nai e. Amen. Kalum chuyna kalumloumei karuh khou Ravguangc tuang suaihiam daihna naimei sw di. Mathangc ta kai dat khang, lu swan nchammei brother Karuhlian khatni brother Gaychamthai kanei rui kaganv ta kumna zayloumei sw di. Offertory prayer tei Brother Silas Kamei kamei rui Ravguangc khou kat kuloumei ravsui tei swan nguloumei sw di. RNBA Centre Church Imphal tuang sei 9th August 2020 tuang worship service khou aniu kaguayna rui hapta sansak taguangmei khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei ta thuanc kumei swna through internet banking ramhmei tei cash swna tiguang tangloumei mei tuang phuamling khang Ravguangc khang kat gutloumei tuang sindui salan potkat puru kaguayna hei ringhpouc khou tiigutloumei tuang kadam tei meic gayna laa cham khou, meic gayna kalum khou. Suaihiam zauzian kakaipouc, aniu ta kaganv kathuic khou makalouna siamlouna bammei aniu Pu Poubauhmei Ravguangc, nang tuang zauzian ta thuanc ku e. Mi kandih ram khou katumhmei ryanramei tuang chamchu rui padikna bam khwan sini thu, nang tuang phuamlingmei nac nunc kaguayna ta kakai kakai khou bauna bam khwan sini, ringhpouc ni khou ryanramei tuang, khammei tuang, katumhmei tuang tiilou mak sei nganvna nang rui zayloumei khang ta Ravguangc nang daihna thuanc kumei tuang e. Poubauhmei Ravguangc, sei hei tuang tingmik kaganv gaymei nang ta huayneymei tuang dam aniu through online ramhmei tei internet through khou ruina kadam laa chamna bammei kaganv khou ringhpouc nang khou poulou e. Sei nang tuang phuamlingmei members kathuicna rui nang khang ringcna bammei khang twna katuang service tuang duan khou rui, katuang business khou rui ramhmei tei katuang taanv bam khou rui kage naimei potchei puru thaymei sindui salan nang ringcna bammei khang tithe, offering, thanksgiving, dan, mei tei banzum nap sam tiguang lana bammei hei chumei kaguayna hei ringhpouc nang khou silou e. Mi tuang sindui salan Ravguangc nang khang tiguanglou bammei tuang sindui salan hei nang tuang suaihiam zauzian baanc rui na swn thanlouna bam Ravguangc, aniu phuamling khang, aniu bumaengh tuang khwanmei tuang taanv khang nang tuang phuamling hei tidai thaumei tuang sindui salan tiswlou khang ringhpouc nang khou silou the. Ravguangc, sei hei tii patlouna bammei tuang kaikhunc guay khou ni bam Ravguangc nang tuang suaihiam ni tikeylou o. Ravguangc nang rui kage naimei kaniw kaikhunc khang, individual life khang nang tuang suaihiam tei bam tingmik kathuicna khou kathan kathan tei laatow lana nang khang ni mbuna tii patmei tuang members nunc tiswlou khang ringhpouc nang khou siloumei tuang the. Sei aniu kadam gaymei hei tuang phuamling khou aniu guang laatow ngam mak bam khwan sini, Ravguangc aniu guay through internet khou aniu guay kadam laa chamna bammei kaikhunc kathuicna khou Ravguangc kamei kamei rui karamna bammei, kamei kamei rui tamhmei guay ta nang tiguang tang mak khang ringhpouc nang khou silou e. Ravguangc, aniu sindui salan tuang chaeng kadaw gaymei nang rui tiilouna, aniu phuamlingmei tuang members kathuicna hei ni ringhpouc nang ringcna bammei paan rui aniu guay khatni ga tuang mak ning e twmei ta nang ta thuanc kulouna hei sung bu mbuna nang khang tii patlana nang ta thuanc kuna lungcna bammei tuang kaikhunc members sw ngam khatni nang rui siam mak khang ringhpouc nang khou silou the. Bam Ravguangc, aniu sei tuang Sunday tuang tingmik khou nang khang tiguang tangna bammei kaikhunc guay ru khou nang tuang gat makmei tuang suaihiam kaganv kathuic khou kage naimei kaguayna tei nang provide swlouna nang mei nunc guay ta zaylou khang ringhpouc nang khou silou the. Hei tuang sindui salan kaguayna hei nang hymdaihmei khou sinswlou khang aniu khang rui twna kazei rui thou patloumei aniu Bumaengh Ravguangc ramh guayna aniu khang tiiloumeipu Jisu Khrista nthanmei zanc thuanc kuna aniu tuang e. Amen. Taw mathangc khou aniu khang gaychamv phungclou nimei khatni aniu rui tarina bammei, machutna bammei khuang ganv tei guang puni the. Masei aniu khang gaychamv phungclou nimei tei aniu tuang local pastor kazanc Sourap Mangaso pwkhou Reverend Zauzian Gangmei, RNBA CCI pastor kamei rui kaganv ta guanglouloumei sw diu. Aniu meic guayna kalum khou, ngampari rimei Ravguangc, nang zauzian pang khou rui na, sei nganvmei lungc khou aniu gayna bam bam e. Aseimei tuang video kahak aniu zaucna bam bammei hei nang tuang zauzian suaihiam paan ri the. Kumna asei aniu mi tuang mbaanv tuang ravpian simei khatni aniu kandih khou kukmei azuh naimei zaeng rui na, thow kummei, taw kakai guang tang ngam mak nga bam bammei azuh ni nai, kakai tat dat ngam mak nga bam bammei azuh ni nai, kakai guanglouna katuang taanv bam tat dat ngam mak nga bam bammei azuh ni naina bam bam the. Zanthaymei Kaipouc, mi tuang phuamling lungc khou khatni RNBA churches guay lungc khou hei, naw swnuna bam bammei mi tuang COVID-19 tuang ravpian hei guanglouna swnuna bam bammei kaguayna khang tini huayneymei tuang the. Aniu nac nunc, taw nac nunc swna city city khou bam bam gaymei kaguayna khang ni huayneymei tuang e, zanthaymei Kaipouc. Aniu kabam bam baih baihna bam bam khwan sini, nang tuang nzianmei tuang rui khatni nang tuang zei tei rui aniu guayna ta kaganv kathuicna lum lamluailou kapiu khang huayneymei tuang the. Kumna taw aniu pang khou kaikhunc tuang charipna bam bammei azuh nai e. Aniu pang khou tuang Ravguangc financial tuang problem naina bam bammei azuh, relationship tuang problem naina bam bammei azu khatni aniu khou babaihmei tuang, aniu tuang study tuang luan khou, aniu tuang job tuang luan khou charitna bam bammei azu naina bam bam the. Zanthaymei Kaipouc, nang rui na mei kaguayna tuang puatrit kaguay hei nang rui na zauzianlouna suaihiamlouna padiu khang, mei tuang ryanra khou rui nang rui phungc duakna bam padiu khang, phungc bam bam gaymei guay khou ni nang rui na khalouna duak pat puni de twmei nang rui na lwm gaymei tei kaniw khou tiilou padiu khang, kazaeng thu suai mak nga nang rui na mei tuang ryanra kaguayna khou rui na phungc kalou nimei khou tei ta Ravguangc aniu mei khou tei lwm ngam khang nang rui siamlou pu o tw khatni tuang the. Nang tuang zauzian suaihiam mei tuang phuamlingmei nunc guay khou nang rui siamlou pu tho. Hapta sansaeng aniu rui tangc kei rui kei nimei duan kaguayna khou nang rui siamlou pu di khang Jisu zanc khou nai e. Amen. Aniu asei hei Ravguangc tuang lat zauc cham khang Samaria meipu rui talou kamei tuang luan khou tei kumna aniu kakhan cham khang the. Kumna sei hei Luk rui hymei Gospel khou mei tuang pary tei aniu king cham khou aniu tuang youth pastor rui na palou kan diu. Hei tei mundawna Jisu rui sa the, Meic ganv khat Jerusalem khou rui Jerikho thangc kei the. Mi khou tei kuam tumei nunc baanc khou kamei keylou the. Kumna kaniw rui kaphey kabaanv asut ngam the, kumna bailuai duanna ganclou duna tat kan the. Khoutei amuh ganv khat mi chaeng tei tat kei nang the, kumna kamei mipu ta tei how lana chaeng na akhat thangc ley tat kan the. Hei tei kumna Levimeipu ganv khat ni kamei mi bam khou tei guang pwkhou mipu ta tei how lana chaeng na akhat thangc ley tat kan the. Tiki Samariameipu ganv khat ni nginc keyna mipu bam khou tei key the. Kamei mipu ta tei how pwkhou kata nzian the. Kumna kamei mipu daeng khou guangna kazam kazei khou tei thau khatni drakha zauclou the. Kumna duamlou the, kumlana katuang takuanh khou tidungclouna ginbang kai khou duang guangna kasiam rui swlou the. Thuan thauna dandi kapak kanei latpatna ginbang kai kaipouc khou tiilouna, Kati hei zauclou bam khwan o, nang rui kakhou gutbulou kanmei nai thei ai guang dat pwkhou tiilou dat puni, twna sa the. Gay the, thungc ku the, pastor rui na patchuina paloumei khang ta. Asei hei aniu mei tuang Jisu rui na parable swna raloumei tuang luan khou tei asei mata khatna aniu makumh cham khou twna ningmei tuang the. Aniu rui na mei tuang Bible bam hei samei mei tuang pary hei tabui kumh mapat tu tu the. Jisu khou Jewsmei tuang law hei, Jewsmei tuang kachap kariak thei chuimeipu rui na Jisu ta nchanmei tuang latthan khou pat kan tuang e. Heikumna thei chuimei di the, kamei than dat mak si nuh tuang the. Ki Jisu ta tei tei sw nina sa pat mak ga, Jisu ni mpeyna ningtingna sa the. Tabui tuang, tukumhmei tu ta ai tingkauh ku ni tu bo, tingkauh gut ni tu, Ravguangc tuang guangcdic gut ni tu bo, twmei ganv khou, nang tabui, nang khou thu tukumhna pa na cho, twna, ai pamei thu kumna pa the. Deuteronomy 6 khatni Leviticus 19 tuang tei kariu karana mei daw pat the. Jisu rui sa the, ai hei tu chum the, nang sam, nang thay bammei tei ding the cho. Kummei ganv khou mei khou tei kamei lou kai ram nuh tuang the tiki, than kaluai dana, akai gaylou ningmei kiu thow cho, twna Jisu ta tei nimtow nuh khang hei, mei hei the tu tei ni nimtow khang, hei tei ram mak ge tu tei ni nim khang twmei za hei Jisu khou kumna nchanmei tuang the. Jisu rui na samlak ma, mei tei thu hei tei thi si tu the tei ni, heikum tei thu hei nunc tei thu tabui thow tu dammei tuang, kata tei tukumhmei tu thei, nkhuaymei khou tikeylou nuh puni cho twmei tuang hei kumna tei swmei ganv khou Jisu rui na dawlou kamei tuang e. Mei tuang Good Samaritan twmei hei, ansaekc nunc khang thu Good Samaritan twmei hei, good twmei zaeng khou rui salou bam tuang cho twna ni samei, Samariameipu tu the luai rap tuang the twna. Samaritan le Jews, Samariamei nunc hei ni Jewsmei nunc de. Kummei sw tiki kaniw hei Jewsmei nunc ruina kaniw ta mpeyna, Jewsmei liklik sini kaniw hei kariu karamei nunc e twna kaniw mpeyna kha mei nunc ta hei lani mak ge twmei aniu Bible khou, Bible pastor nunc ruina sa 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 guang tuang the. Mi tuang luan khou aniu tha khou tu tha, Jisu ruina John panduk 3 khou ni, John 3 khou hei lou bam a, Samariameipui ta ariumei ganv khou tei, O, nang pu nunc thu hei thang hei tuang chingbu thangc tei kalum bam ding e, nang pu nunc thu hei thang, aniu zat thu hei thang kalum bam tuang ding e, twna samei tuang kaba tei thu, Samariamei nunc kaniw hei Zerubbabel ruina ravkai, city kasiam thau tamei ganv khou tei, Samariamei nunc ni nkhalou ni tw guang tuang the. Tiki Jewsmei nunc lungning ram tan kiu, nangniw nthanmei nunc ram mak ge. Nthanmei nunc ram makmei zaeng khou ruina mi tuang daw nga sw thau tamei ganv khou nangniw kazauh nuh mak ge twna kaniw lungpuam mak bam bammei tuang the. Gay he, twna, aniu rav kalummei sini, nangniw kalummei bam khou kalum la kha aniu chingbu akhat khou kalum kan the twna, chingbu denomination pat kan kum mak kaniw hei pat kan tuang the. Jewsmei liklik de. Heikumhmei pu tuang ruina nkhaloumei pary tei aniu kumna zauc keymei khang khou thay e. Kumna mi tuang pary luan khou ruina aniu kumna zauc keymei ganv khou, Khristianmei, aniu tuang Khristianmei tuang panty khou ni apply sw nuhmei tuang kathumh, kumna duiduina kumna salou ni e. Reymei khou, aniu hei compassion, Khristian swmei hei compassion swmei tuang lian khang, aniu Samariamei pu tuang pary khou hei, aniu sana, swanna tw bam mak sini nang taanv rui lian patmei tei twmei tuang luan khou Ravguangc ruina lianlou e. Nang kai kagaylou ningmei kiu thow tei cho twmei ganv khou, or nang hei ganv khat kai tuang kagaylou ningmei e twmei kiu, tukumhna thay khang twmei ganv khou, nang taanv, ataanv khou ruina thay khang, compassion. Kumna pary khat nai da re. Nta, ka, asi, namnei tumei pu ha, kamei hei ganv khat pu kamei bazar khou kai tiki, puan piu chui ri ri bammei pu khou, namnei tiki, as, ai asei akhang suaimei mak ge, kummei kummei twna kamei excuse rana kumna la ta kan. Namnei tumei pu kiu, puai mak na, nang ram khatna sin tii khou mak sini, nang baanv thu tii o, ai salem mak khat thu swlou ni e. Kumna nei e tu e. Maansei nunc hei, aniu tu zang khang ni mak khe. Tu zangmei khang kiu ni kage nai the tiki, ryanra bammei kiu ni kumna ryanra cham tin the tiki, maansei nunc hei nang ryanzianloumei nang tuang understanding, nang tuang sympathy tei kahawna, nang ai rui tiipat mak bam sini, nang khang, akhang tiipat khang mak bam khwan sini, nzian ni ci twmei tuang action tei lianlou khang, maansei nunc hei kumna khan bam, changkhanna bam bam, agunna bam bam e. Aniu hei mpeyna excuse na e. Tabui sa khou tu excuse hei, akai thu kum ram ma, akai thu kum bam ram ma nak mak khe de, ai thu kum ram ma nak mak khe de. Nang khang reason ge nganv nai the. Nkhalou o twmei ga, as, seiluan hei ai kum ram ma ci, seiluan hei kum ram ma ci na, ai ni di the, nang ni di the. Aniu sa mak tuang ram mak khe. Gaymei, kaigaylou ningmei twmei kiu tabui tuang zaeng khou khamei, kaigaylou ningmei twmei tuang word ria twna Hebrew tuang word khou employ swmei hei, kaling thu kaigaylou ningmei ta na ram mak na friends khatni baihbaihmei ta nganvna kumna kariu karamei tuang e. It is not just nang kai daeng khou lungc rap twmei ta na ram mak na. Mei lawyer pu rui ni thay de, nang kai gaylou ningmei hei thow cho twmei hei, by definition, latkaeng tuang meaning a rui tei thu, nang lungcdiakmei nunc the twmei kamei thay ta khang khan de, tiki lawyer pu rui na, akai gaylou ningmei ki thow cho twmei kiu, it has more than just a question. Question tuang paeng thang nganvna meaning na hakmei tuang e na. Nang ai akai gaylou ningmei thow cho twna thay ngam de tiki thu, mei lawyer pu rui na samei hei, thow tei, thow thow tei cho twna, ai rui nang khalou nimei ki, or akhat tang khalou nimei ki thow tei cho twmei tuang bigger picture khou kamei rui question swmei tuang e. Heikumna aniu hei gay thangc swna aniu rui nkhavloumei hei deserve swmei nunc ta aniu phu e. Aniu rui na, ai, kamei thu nkhavlou khang, kamei thu ariu bam biu rap rap e. Kamei thu, mei kummei tei sw biu rap rap e, twna aniu hei kumna, aniu sa rap rammei tuang nai. Tiki thu, aniu Ravguangc rui na, aniu ta kahawmei thu, thow tei aniu rui nkhavloumei ta kage nai bam bo, twmei. Nkhavlou kazi ding he, deserve sw e twmei tuang rap makmei. Kage nai bammei zaeng khou rui nkhavloumei. Heikumhmei hei aniu Christian ta. Ai rui nkhavlou nuh e ding e, kummei thu nkhavlou twna kum hei, kum hei twmei tuang lat bam za khou aniu excuse gay thinglou e tiki thu. As Christian aniu hei, kage naimei ta tei aniu phu lana, kage naimei tei thei tei layna aniu nkhavlou khang twmei tuang e. Kaneimei khou aniu tuang Christian conduct, aniu tuang compassion, aniu as nzian ding e twmei hei nchumh mana aniu tuang lungning khou naimei na rap mana, mei tei taanv swna ni kumna taanc pat puni de twna kumna sa e. Taanv swna ni kumna taanc pat puni de. Heikumna ntaw hei Neil R. Lightfoot twmei pu rui na, rule kathumh mei tuang parable khou rui na how e twna sa e. First kiu thu, iron rule, ntan tuang rule. Samei kiu thu, ai rui ngammei zaeng khou rui na ai laa ra ning de he. Nang tuang ta atuang the twmei za ha. Mei tuang rule hei, aniu khou nai the twna sa e. Mei tuang rule hei thow thow rui apply sw bo tu the, kaihowmei nunc ta rui na. Kaihowmei nunc ta rui na aniu ngam the, katuang puat laa khang, katuang pheyban laa khang, aniu ngam the twna lana ta kan the, nang tuang the, atuang di the, twmei tuang khou. Heikumhmei tuang khou, rule akhat aniu sin the. Ai ngammei zaeng khou rui na, ai ngammei zaeng khou rui ai laa ni the twmei za hei. Mei tuang parable khou ni akhat how the. Mei kumhmei tei sw bam the nang kaihowmei tuang category khou, kaihowmei nunc tuang category khou tei kumna bam bam the. Kaneimei na silver rule. Nangniw rui meiram, nangniw khou swlou kummei ta kahaw makmei tei, meirammei khou ni, swlou mak khang the twmei tuang luan khou kummei. Mei tuang silver rule. Nang meirammei tuang khou, tabui sa khou tu, aniu rana meirammei tuang ryanra khou tei kaina luplou zihmei tuang. Mei tuang luan khou tei kumna, ntaw hei, aniu hei, mine is mine. Atuang business e, katuang business e twmei za. Mei tuang za hei, kai kamei Levimeipu kanei, amuhpu ta, priest kanei Levimeipu ta, Levitesmeipu ta, mei nei tuang rule ta. Ai, kum kummei nunc ta ai kahilouna ai ni ryanra bam zi. Kamei ryanra bammei ta kumna ryanra bam tha, ai ni kumna ryanra zi the twna kumna, ryanra bam kham kani tho twna kumna nzu phutna kanei tat the. Kanei khou excuse gay nganvna kan the. Kanei wedding attend sw khang ni kumna ta kalum khang kage nai twna ni. Jericho, Jerusalem khou rui Jericho takeimei hei mile 18 daguaymei ai ni talou e. Mei tei ntaw hei screen khou ai nsa kumna lialou puni. Mei tuang bam khou hei, ramh thing bang tabui guay ni mak khe tabui thing taw naina rang kha bammei bam ramh chazik chik chikmei ramh ngang khatni si lungc nuh makmei ramh kadak dak khou na kha, kakun kun khou na kha, Bedouin pang kakai kalau maeng a lungc ruan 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 ta bammei nunc, kakun kakun khou na kha lungc bammei nunc, heikumhmei nunc na di di the. Heikumhmei tuang luan khou ta, ai, kamei, ai ni, akai, zing mak khou kai tang khang twna, mei Levimeipu tei ni, priest pu tei ni, kumna tabang khou ni nuh the. Kumna kathumhmei rule kiu rui na golden rule. Aniu golden rule rui na Luke 6 tuang 31 khou. Nangniw rui na kahaw, nangniw rui meic rammei ruina talou pwkhang kahawmei tei meic rammei khou ni talou diu twmei tuang rule hei kathukmei rule the. Mei tuang rule tei ruina thow rui sw bo tei Samariameipu tei rui kamei ruina sin the. Samariameipu rui tu kum bo, kamei howmei ganv khou, o, kas mipu hei, twmei ganv khou, kamei hei ai ni heipu sw bam khwan ni tu tha twmei tuang lungning tei karana bam. Heipu hei karana ngammei tuang ram thi ke. Kakhou compassion naimei tei kamei thu action khou palou the. Ai ni zana kha kiu hei kum bam khwan ni tha, kamei rui ni kumlou kan ni thu twmei kahaw lana, mei tuang lungning khou ni, nzianmei tuang lungning khou ni, ai kumna ryanra bammei ganv khou ganv khat rui na ni kumna talou kan dat kan diu khang twmei tuang luan tuang rule tuang, rule tei kakhou apply sw tuang the. Kamei ruina meipu ta deng khalou the. Thow cho twmei kamei khat sini background check sw mak e. Kumna sw tiki kamei ruina nkhalouna, katuang takuan khou tidungclou lana, kamei rui gun bang kai hang kailou, kamei kata nimei tuang duan guay tei kumna talou kan the. Karana ta meipu tuang position khou tiilou the. Heikumhmei tuang luan khou aniu hei kumna ta kaimei tuang the. Ntaw hei kathumhmei tuang last mei tei ruina Christian conduct. Padeih, ntaw hei kathumhmei tuang the Christian circle. Thow aniu pang khou thu, thow na teng khalou ni, thow teng khalou ni na twmei tuang luan khou, taw sa kan kumna, meipu hei rui, Samariameipu hei rui na, thow ramhmei cho kum cho twna kamei than mak ge. Aniu ni ryanramei khang khwan sw khou, thow kazamei cho, thow ramhmei cho, tabuimei cho, Baptist ni, Catholic ni, Sabathmei ni twna sini aniu hei than gui than gui gui tat e, ai ni than de, nangniw ni than bam kan than de. Aniu nkhalou nimei hei mostly nang ai sei nkhaloumei hei list zauc kei tio. Gay thangc swna thu aniu rui na, aniu pam raymei, aniu rui zauc thay zauc howmei khou rana aniu nkhalou ka tu the. Tiki thu, mei tuang parable khou rui samei thu, nang ai nkhalou nimei hei, aniu kamei thu hei rammei za khou rui, hei khou rui, hei khou rui twna, kage naimei thei layna aniu kumna nkha bam. Mbaih baihmei nunc rui na hei zu kumna salouna bam makmei. Tiki thu ntaw aniu hei nkhalou nimei twmei hei kage nai bammeipu, kage nai bammei ta tei nkhalou the. Mei tuang asei hei mata khatna aniu kakhatlou ncham khang twmei hei, thow tei akai tuang, thow tei akai tuang kaigaylou ningmei cho twmei luan khou ni kakhan e tiki, kakhan dat nimei rui na, ai hei thow kaigaylou ningmei cho, ai rui na takumh mak nkhalou nina cho twmei tuang luan khou, ai rui tabui tuang luan khou ai rui nkha ngammei tuang khou ding bam bo twmei tuang luan khou aniu lung khang the. Kumna sei hei mei tuang kadang ngammei hei meic gayna makumh cham bam khang, khatni aniu tuang, mei tuang parable tuang luan khou hei mata khatna aniu damlan cham kho twna meic gayna khou kumna share swloumei tuang the. Nang ta makmei azuh ni nai bam nuh e. Kumna aniu kaganv naimei thei layna, man zaeng zaeng ni aniu kaphiatna bam bam dat puni the. Ravguangc rui na meic gayna khou suaihiamloumei sw diu. Amen. Ro chuyna roloumei, Ravguangc lat gaymei, rikmei lat, aniu khang kage nai rapmei ru khou ro chuyna roloumei group khou Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw diu. Khatni kamei rui takaina bammei katuang ministry khou, ramh kata katuang family khou, guang nimei duan kaguay khou kapouc rui kaluai dana saengzaylouna suaihiamlou tau mbumei naimei sw diu. Meic guayna ta kaluai dana daina thuanc ku e, kukmei kaganv kaguay ta railouna asei Ravguangc lat gaymei kingsam khang, kalu gaymei thuanc sam khang, mi tuang channel ta guna support swlou khatni tii karuhlou, tii masuangloumei kaguayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw diu. Kumna aniu rui takai bam nimei tuang weekdays khou, ramh kata coming Sunday khou heikumna kalulung swn takai dana bam puni. Mi lung khou thow kummei Ravguangc ta thuanc nina lu swna swlou nimei, solo ramh kata group, ramh kata family, ramh kata prayer request na tiilou nimei nai ta phone number heikumna tiilou puni, mi tuang phone number khou heikum contact swlou ni e. Khatni aniu ruina kalulung swna takai dana bammei offering ram ge ta ten, tithes ani kumna nai dana bam puni. Thow kummei Ravguangc ta thuanna titanglou ni sini titang ngam makmei nai khwan e tu thei bank account hei ni kumna tiilou puni, mi tuang bank account khou hei kumna titanglou ni e. Thuanc ku he, meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam daina naimei sw di, coming Sunday khou meic guayna gayna riu tu khou.